Enw I yw Elen Morgan a fi yw perchennog Harddwch Elen Morgan. Nes i adael yr ysgol yn 16 a mynd i'r coleg i astudio harddwch a wedyn gweithio yn salon cyn bo fi wedi penderfynu agor salon yn hunan pan o'n i'n 25. O ddydd i ddydd fi'n cynnig triniaethau fel facials, waxo, gwynedd, tanno, brows. Gyda'r teulu yn rhedeg busnes yn Gyfyrddin, oedd agor salon yn Gyfyrddin yn teimlo fel y peth iawn i wneud. Oedd e'n bwysig i fi agos yn lleol a cynnig gwasanaeth yn Sir Gar. A nifer o buddion o gweithio yn Sir Gar, mae fe'n agos i gytre ac yn agos i ble ges i'n magu. Mae teulu a ffrindiau'n agos a sa'n gallu dychmygu symud bant. 3 tip byddwn ni'n rhoi i berson ifanc, bydde credwch yn eich hun a newch yn siŵr bod chi yn gwneud digon o ymchwil a newch yn siŵr bod pobl good tu flaen i chi a tu ôl i chi'n supporto chi. Hoff peth fi yn byti swydd fi yw bod fi'n cwrdd â pobl newydd bob dydd. Dwi'n eitha sociable, so fi licio siarad lot, so mae'n neis a bit o job. Felly siarad Cymraeg yn y gwaith yn bwysig. Mae bron i hanner o gwsmeriad fi'n siarad Gymraeg. Fi'n falch bod fi wedi bod i ysgol Gymraeg. Mae fe'n unique selling point i gwsmeriad fi. Mae gwasanaeth cwsmer yn bwysig iawn i fi. Mae lot o salons i gael yn Gyfyrddin, so mae'n bwysig bod cwsmeriad fi yn dod nôl. Mae gwasanaeth cwsmer fi yn dechrau da bwco. Maen nhw'n gallu bwco ar Instagram, bwco dros y ffôn, neu maen nhw'n gallu dod mewn i'r salon i bwco. Felly mae'n accessible i bawb. Mae'n bwysig bod fi'n gwneud clients fi teimlo'n special pan maen nhw yn appointments nhw a felly fi'n bildo perthynas wedyn ni. Mae iechyd meddwl yn bwysig a mae'n bwysig bod pobl yn teimlo'n ffab pryd maen nhw'n gadael y salon.